Manga palanggungan ku ha agama Islam. Wayruun dayn ha hambuuk ginhawa malaingkan in lumanam sadja sin kamatay. Amu pa kama in di' na lumanam in kita. Misan in kiyasuknaan, amu in nabantug siya in sarayaw-rayaw piyapanjari. Amu in kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun da nalappas, malaingkan nimanam da sin kamatay. Amu in panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siya in piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun na limiyu magdayaw ha kapapanjari kaniya. Wayruun na kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dugaing maabut biya' sin paglasa niya ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa', ha tatkala miyabut man in ajal niya. Laung sin Aisha radiyallahu ta'ala anha, nagpabutang in Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk luluunan, tubig, dayn ha daig niya. Ampa niya, ampa siya kumawa' sumauk sin lima niya, hisapun niya, mari pa bayhu' niya, iban pag-iyan niya, لا إله إلا الله، إن للموت لسكرة. لا إله إلا الله, sabunnal tuud in kamatay, landu' in pangsan niya. Amu ini manga taymanghud ku ha agama Islam. Kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' nimanam sin kamatay. Sarta' dayn duun ha pagnanam niya sin kamatay, nakananam siya sin kasigpitan dayn duun. Sahingga nakapamung siya, إن للموت لسكرة. Sabunnal tuud in kamatay landu' mapangsan. Dayn ha sabab yan manga palanggungan ku ha agama Islam, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, daran magpatumtum kātu'. أكثروا الذكر من هاذم اللذات. Patauran niyu tuud in panumtum niyu sin amu in mawn lulubu sin kasagdapan. Laung sin manga sahabat radiyallahu ta'ala anhu, "Ya Rasulullah, in pagiyanun mu yan mawn lulubu sin kasagdapan?" الموت, amuna laung in kamatay. In kamatay, bukun in lubuhun in pamaybay ta. Sabab bang lubuhun in pamaybay ta, makapatidug da kita. Bukun lubuhun niya in pangalta' ta, sabab makausaha da kita. Bukun in kamaun niya sasakatan ta, sabab nakabiya' da kita. Sumagawa' in lubuhun niya amuna in kabuhi' ta. Di' ta na mapatidug magbalik salama-lama. Dayn ha sabab yan sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, هاذم اللذات. Mawn lulubu sin katan sin kasagdapan. Apabila kabuhi' mu in natigku', wayruun na kasagdapan.